Quels sont les outils اللي غتحتاجوهم بالنسبه لهاد لي cours ديال l'électromagnétisme. Vous avez les coordonnées sphériques. Ça vraiment c'est à connaître par cœur vraiment parce qu'on les utilise souvent. Divergence, gradient, rotationnel, laplacien, c'est extrêmement donc voilà, c'est primordial. Voir la loi de Coulomb, c'est vraiment c'est ça le départ, on va dire. C'est ça le départ. Donc بدنا كنبداو اللي فيها l'intégration et tout. Donc, mais ça c'est un petit peu difficile. Mais on va voir ça. On va voir le fil infini. C'est un très bon exemple. On va dire le lien entre le cours d'IEL Sup ou d'IEL SP. Et puis après on va voir quelques applications. Il y a des applications vraiment les mains fondamentaux. Inch'Allah, on va essayer de les traiter petit à petit. Mais commençons par la loi de Coulomb. Eh bien, donc peut-être vous me connaissez déjà, donc peut-être pour faire un petit peu connaissance, eh bien, donc je suis Younes Bey, donc je suis ingénieur d'État en génie de l'hydraulique, de l'environnement et de la ville. Donc pour un petit peu, pour ceux qui me connaissent pas peut-être, eh bien donc mon parcours donc c'était le suivant, donc peut-être je l'avais présenté pour les étudiants de première année. Eh bien, donc, après avoir obtenu un bac, donc, sciences mathématiques, donc, j'ai intégré moi aussi, donc, les classes préparatoires. Eh bien, voilà, donc, j'ai fait la prépa, donc, comme vous l'avez fait, vous maintenant. Après, donc, 2 ans de prépa, donc, c'était, donc, MP, la filière, donc, c'était MP. Et puis, j'ai intégré, donc, une école d'ingénieur, c'est l'école Hassania des travaux publics, c'est le HTP. Donc ça, c'était en 2019 que j'ai intégré le HTP. Puis cette année, je suis diplômé de l'HTP, donc ingénieur d'État, donc pour cette année. Et puis donc actuellement, j'ai intégré l'université Mohamed VI Polytechnique pour un programme donc voilà donc qui a comme spécialité c'est la physique, la chimie. Et moi, depuis longtemps, donc je m'intéresse donc on va dire aux 4 thématiques qui sont les plus principales, on va dire, sur lesquelles je travaille. Bien c'est donc bien sûr les maths, ça, on commence par là. Et peut-être dans ces cours que je vais faire, je vais insister là-dessus sur les mathématiques, l'outil mathématique. C'est pour cela que j'ai réservé une séance particulière pour l'outil mathématique qui est utile pour la physique. Donc je vais dans un instant vous présenter les outils dont vous aurez besoin pour bien traiter l'électrostatique ou bien l'électromagnétisme en général. Donc là, donc les thématiques à deux, les mathématiques, et bien la physique bien sûr, la chimie et aussi l'informatique. Donc ça, c'est vraiment, on va dire, mes domaines de recherche, mes domaines de spécialisation. Voilà, donc ça, en bref, mon parcours un petit peu. Et puis donc pour bien enchaîner, donc les outils, quels sont les outils اللي غتحتاجوهم بالنسبه لهاد لي كور ديال الالكترومagnétisme. دونك انا كما قلت لكم دونك كاينين سيونس لي ريزيرفي لوتي ماتيماتيك. بزاف ديال الناس دونك يلقاو ان بروبليم في لا فيزيك parce que عندهم un problème في les mathématiques. Et pour être physicien, il faut être donc avant mathématicien, donc تعرفوا تجيريو l'outil mathématique. Donc ça c'est très important. Bien بالنسبه للقضيه ديال les outils, donc هذا ربما le premier point اللي غادي نهضروا عليه. Donc les outils اللي غتحتاجوا بالنسبه للالكترومagnétisme, eh bien ce sont déjà les systèmes de coordonnées. Donc les systèmes vraiment les 3 systèmes de coordonnées. Donc ça c'est vraiment primordial à connaître. Donc ce sont les systèmes de coordonnées. Donc on a comme les 3 systèmes, donc bien sûr système donc cartésien, les coordonnées cartésiennes, et puis cylindriques, et finalement vous avez les coordonnées sphériques. Ça vraiment c'est à connaître par cœur vraiment parce qu'on les utilise souvent. Donc l'électrostatique, la magnétostatique, l'électromagnétisme en général كنخدموا بهاد les voilà بهاد les systèmes de coordonnées. Donc bien تعرفوا l'expression ديال le vecteur OM, DOM, donc l'expression ديال les volumes donc dV. Donc ça peut-être c'est le deuxième point, c'est le calcul infinitésimal. Donc ça c'est vraiment c'est donc infinitésimal. Donc le mec a là des grandeurs petites ou là des variations très petites. Voilà dV par exemple, ds. Donc après donc les variations qui sont très petites, donc tu peux après les intégrer pour donc avoir une relation globale. Donc la relation le point les très petit, donc à l'échelle dV, ds et puis donc dl, donc on va les voir dans un instant. Donc ça vraiment c'est extrêmement important.
donc le calcul infinitésimal bien sûr. Donc هادشي كامل donc غادي يكون voilà غادي نحاولوا نتريتيو parfois dans les sciences et parfois dans la science réservée à l'outil mathématique. Là, la troisième des choses, eh bien c'est l'analyse vectorielle, on va dire. L'analyse vectorielle. Donc tout ce qui est divergence, tout ce qui est gradient, donc rotationnel, laplacien. Donc ça vraiment, ces outils-là, il faut bien les maîtriser. Donc l'analyse vectorielle avec toute la gestion des outils, surtout les quatre. Donc des outils, خص الواحد يكون bien armé بهاد les outils باش bien voilà يقدر يتريتي l'électromagnétisme. Donc je pourrais ajouter aussi donc d'autres éléments donc en relation avec l'étude de fonctions, avec l'analyse en général, on va dire l'analyse et les fonctions usuelles. Ça vraiment c'est très important dans toute la physique. Donc les fonctions usuelles, ça c'est très important. Tout ce qui est de la trigonométrie, les cosinus, sinus, voilà l'exponentielle, fonction ln. Donc les fonctions usuelles vraiment en termes de limites, en termes d'études, en termes de variations, il faut bien les maîtriser. Peut-être je vais revenir sur d'autres aussi, donc aussi très important. Donc les équations différentielles. Les équations vraiment, les équations différentielles, premier ordre, voilà, donc on a le premier ordre, deuxième ordre, et aussi quelques équations différentielles particulières, par exemple les équations différentielles à variables séparables. Donc هادو مهمين بزاف، donc séparation de variables. Donc ça c'est très important. Donc حاليا فقط كنديروا l'état d'art باش تبان لكم la vision ديال les outils اللي خصكم عارفينهم. Donc voilà, ça c'est vraiment extrêmement important. Donc les systèmes de coordonnées. Donc je vais insister là-dessus. وغادي يكونوا ان شاء الله دي كور خاصين vraiment باش تضبطوا الكارتيزيان cylindrique cylindrique ou sphérique باش ما تخلطوهمش. Peut-être on va donc faire le point un petit peu aujourd'hui. Aussi le calcul infinitésimal, donc les quantités dv, donc la différentielle d'une fonction par exemple df. Aussi هنا لما كنهضر على الكالكول انفينيتيزيمال bien sûr كنهضر directement على le développement limité وكنهضر على les équivalents. Tout ce qui est donc équivalent, parce que parfois qu'il y a des fonctions les quatre étudiants de la façon à dire, donc en termes de développement limité, qu'il y a un développement limité ou là quand tu as l'équivalent باش تبان لك voilà تبان لك la fonction. Et aussi l'analyse vectorielle. L'analyse vectorielle, les relations usuelles, les divergences, gradient, rotationnel, laplacien, c'est extrêmement, donc voilà, c'est primordial. Les fonctions usuelles, donc ça je n'en parle pas, donc c'est vraiment c'est les maths. Et aussi les équations donc différentielles, parfois les équations à dérivée partielle, mais on va se contenter de ça. Mais j'ai un programme très détaillé pour l'outil mathématique. Donc ça dépasse des cours pour l'outil mathématique, juste l'outil mathématique. Donc les maths, donc en tant que matière, et aussi la physique, mais surtout on doit l'utiliser comme application la physique. Donc ça c'est vraiment, on va dire, un petit point qui est très important. On va dire les outils, les outils qui sont très importants. هنا بالنسبه للorganisation ديال هاد voilà ديال هاد le cours, la première séance bien. Donc بدينا les outils. Donc après on va voir la loi de Coulomb. C'est vraiment c'est ça le départ, on va dire, c'est ça le départ. Donc بدنا كنبداو la loi de Coulomb. Donc après غتكون عندنا واحد لا جينيراليزاسيون. دونك هنا لا لوا د كولومب اللي خص تعرفوا هو انه خاصه بان شارج بونكتويل. دونك تكون عندنا ان شارج بونكتويل. Tout de suite on va expliquer, on va essayer d'expliquer tout, mais juste on va faire le schéma, on va faire une mind map, on va dire, pour bien assimiler les choses. Donc هنايا c'est comme voilà on trace bien la route pour bien se définir. Donc la loi de Coulomb, donc c'est pour une charge ponctuelle. Mais après, donc je vais expliquer ce que j'appelle la philosophie de la généralisation de la loi de Coulomb. Donc il y a la philosophie, on va dire la gestion les calculs infinitésimaux اللي كيمكنونا اننا نجينيراليزيو هاد la loi de Coulomb ونخدموا à l'aise la méthode classique, parce que عندنا la méthode de Gauss. Ça c'est une méthode avancée, on va dire, pour le calcul des champs électrostatiques. Et aussi donc عندنا la méthode classique ou la méthode directe اللي فيها l'intégration et tout. Donc, mais ça c'est un petit peu difficile, mais on va voir ça. Donc غادي نشوف واحد l'exemple. Donc ça c'est pour la loi de Coulomb. Donc ensuite la chose la plus importante sur laquelle je vais insister, c'est la généralisation.
La généralisation, en fait, en termes de superposition, donc on va superposer plusieurs charges. Donc ça, c'est la première, on va dire, premier chemin de la généralisation, c'est la superposition. Donc superposition. دونك هنا كنحاول نعطي واحد التعميم. دونك هنا ان شاء الله الشرح اللي غادي يجي غادي تحاول من خلال فقط لا لوا دو كولوم تكون عارف فقط لا لوا دو كولوم لي زوت ريلاسيون دوك لي ديفينيسيون كاملين ودوك لي انتغرال دوبل تريبل اي تو. دونك داكشي كيجي فقط استنتاج رابيدمون. دونك كتقدر تديدوي لي ريلاسيون بدون ما تكون حافظهم. دونك هذا سي تري امبورطون. اي اوسي ان جينيراليزاسيون اون تيرم اون فا باسي من لو ديسكري. دونك عندنا واحد لا ديستريبيسيون دو شارج اللي هي ديسكريت ستادير متفرقه. عندك دي شارج دو بونكتويل كل وحده فين غادي تفوت لواحد لا ديستريبيسيون دو شارج اللي كونتينيو. دونك ستادير شي حاجه اللي فوالا كونتينيو سي اون سكسيسيون سي واحد لو كونتينيوم اون فادير دو شارج اللي كتكون يعني نهار كتشوفها من الفوق يعني ماكروسكوبيكمون فادير باسكو il y a la vision microscopique كتشوف كتنزل لو ديتاي. اي بيان هنا كتقدر تشوف دي بوين لي فوالا سيباري. مي هنا كتشوف ماكروسكوبيك كاين لو ماكرو باسكو دي فيزيون il y a le macroscopique et le micro. لو ماكرو كتشوف من الفوق. دونك هنا كتشوف une distribution de charge peut-être des charges اللي بزاف مجموعين في واحد لا زون. دونك هنا الا شتيهم من الفوق بواحد لا ديستانس اي بيان كتقدر تشوف une distribution continue. دونك ça غادي يكون un passage من le discret vers le continu. Donc ça, كذلك تكون une sorte de généralisation. Et puis on va voir un exemple. On va voir un exemple de calcul à travers de la méthode classique. On va voir le fil infini. Donc le fil infini, donc c'est un très bon exemple. Je te dirai un petit peu les outils. Et puis après, on va essayer d'attaquer le théorème de Gauss. Donc le théorème de Gauss, donc c'est une formulation, on va dire, globale. Mais quelle est la formulation locale? Donc vous connaissez l'équation, et bien c'est la divergence de E et bien est égale à ρ sur epsilon 0. Donc mais l'équation a dit peut-être, donc ça c'est le cours هنا كنديروا بحال كنديروا واحد لو لien entre le cours ديال سوب وديال سبي. دونك هنا لما كتطلع السبي دونك بيان كتشوف لي زيكواسيون لوكال دو فوالا دو l'électrostatique. دونك هنا كتبدا تجينيراليزي كتبدا تعطي لي زيكواسيون او لو كونتوني فيزيك ديالهم وابري كيجيو لي زيكواسيون دو ماكسويل في لا globalité ديالهم في لو فيد بيان سور. Bien sûr, après on peut les voir les équations de Maxwell, mais chez le vide, mais dans les plasmas, dans les métaux, dans les matériaux différents. Donc ça, c'est, on va dire, la généralisation avancée. Mais pour le théorème de Gauss, donc on va essayer de voir les étapes déjà. وهاد les étapes, لما غنذكروا les étapes, هنا غادي تكون فرصة باش نهضروا على les symétries ou les invariances. Vraiment. بوما تقريبا في لا بلوبار ديال لي زيكزارسيس ولا لي بروبليم ولا لي كونكور. دونك كيكون واحد لو ديبار الاغلبيه من هاد لا كيسيون ديال انك تحدد لا ديريكسيون ديال لو شون الكتروستاتيك او يعني لي فاريابل اللي كيتعلق بهم هاد لو شون. فريمون هذا بوين مهم. دونك لي سيميتري وهاد لي سيميتري دونك il faut bien les maîtriser parce que كيمكنونا اننا نيتيديو لا باريتي ديال لو شون voilà électrique la parité ديال donc le potentiel. Donc ça c'est vraiment c'est un outil qui est très important à maîtriser une fois pour toutes. Donc les symétries et les invariances, ça j'essaie juste maintenant de faire le lien, faire un petit peu donner une vision un petit peu sur ce cours là ou bien sur cette science ou bien peut-être il sera donc suivi par on va dire une succession de sciences pour compléter les autres points. Donc ça, c'est les étapes. Voilà la première étape, deuxième étape, on va voir ces étapes-là. Et puis après, on va voir quelques applications. Il y a des applications vraiment les homas fondamentaux. Des exemples, maintenant la sphère, la boule, le cylindre, le plan infini. Donc il y a des exemples, donc parfois il y a la gestion des cinémas, donc le flux sortant, le flux entrant. Tout ça, il faut bien le gérer à travers ces applications-là ou bien ces exemples. Donc j'espère dans cette séance, donc on va essayer de traiter la plupart du point, mais sinon c'est juste une séance introductive pour vous introduire un petit peu donc le cours d'électrostatique, on va dire cette passation, ce passage-là de l'électromagnétisme de sup vers l'électromagnétisme de. Mais vraiment il faut insister. Donc الواحد ما يقولش بانه صافي انا طلعت للسبي دونك راه كنتريتي l'électromagnétisme. Non, il faut خص الواحد يرجع donc les bases, le départ, les voies électrostatiques. Donc voilà, ça c'est très bien.
Donc passons maintenant voilà les points. Donc là c'était juste des rappels, peut-être à les outils. Donc Inch'Allah, on va essayer de les traiter petit à petit. Mais commençons par la loi de Coulomb. Donc ça c'est donc pour les outils, eh bien donc pour les outils mathématiques. Donc ça généralement, on va essayer de traiter quelques outils donc qui sont داخلين مع الcours ou مع les exercices, mais généralement donc j'essaierai de les traiter donc la science réservée. Donc il y a une séance réservée juste l'outil mathématique donc تكشف les détails donc les cours كاملين ديال l'outil mathématique vraiment كاين plus de 10 cours les كل واحد voilà c'est un cours costaud اللي فيه بزاف ديال les choses à connaître, des méthodes à connaître à savoir et à savoir appliquer. Deuxième des choses, c'est la loi de Coulomb. Donc j'espère juste, je vérifie juste que ça marche. Pour le son, ou bien est-ce qu'il n'y a pas de problème de son, ou bien des coupures, ou bien quelque chose comme ça. Est-ce que tout le monde m'entend bien? Je pense que d'accord, c'est très bien. Donc c'est très bien. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas donc à intervenir. Donc on est là pour discuter et c'est ça l'approche que je vais adopter pour tous les cours. Eh bien, c'est l'approche de la discussion, de la proposition. On va essayer tous ensemble de traiter les problèmes et aussi de participer pour bien apprendre et bien comprendre voilà ces concepts-là. Donc je vais continuer, mais s'il y a quelque chose, merci de m'interrompre. Donc la loi de Coulomb. Donc on a qui connaît deux charges. Donc on a pour oui, oui, مرحبا. Oui, مرحبا. Je vous entends, oui. مرحبا. Oui. Oui, pour juste. Oui, oui, d'accord, oui, je comprends la question. Déjà, oui, c'est bien, c'est une très bonne question. Donc, في الأول كان définir donc le mec نهضروا électrostatique, magnétostatique, donc نهضروا على هاد les éléments. Donc, c'est une très bonne question. Peut-être on va commencer par là. Donc, le mec électrostatique. Donc, هنا بالنسبة l'électrostatique. Donc, هنا déjà statique, le mot statique. Est-ce que ça vous dit quelque chose? Donc, statique, c'est-à-dire quelque chose qui est immobile, qui est stable, voilà, stationnaire. شي حاجة اللي يعني stable, on va dire. Donc statique هنا بالنسبة l'électrostatique ça veut dire كان étudier دوك les charges mais indépendamment du temps. C'est-à-dire هاد les charges, هاد les distributions اللي كيكونوا عندنا مثلا بحال donc une distribution de charges مثلا on va dire une distribution surfacique par exemple. Donc فيها des charges, on va dire des charges positives. Donc هاد les charges ne dépendent pas du temps. داكشي اش كنقولوا l'électrostatique. عندك des charges, c'est pour dire des charges, voilà les charges. Et pour statique, c'est-à-dire on va dire des charges qui sont immobiles, qui sont indépendants du temps. Donc l'électrostatique, il y a un cas particulier de l'électromagnétisme. Bien sûr, électromagnétisme ça veut dire électricité, donc tout ce qui est voilà charge. Et puis magnétisme, on a les aimants, le magnétique. Donc quand on a l'électricité, tout ce qui est donc les charges électriques, on va dire ou bien on va dire لما كتقول électromagnétisme ça veut dire بحال الا كتكتب plus simplement كتكتب E et B مجموعين. هذا هو l'électromagnétisme. لما كتهضر على l'électrostatique كتهضر على O بوحدو. لما كتهضر على المagnétostatique et bien كتهضر على B بوحدو. On dit que statique ça veut dire que on prend pas la dépendance يعني flottant. Voilà. Normalement généralement qu'est-ce qu'on a? On a E dépend de M, de l'espace et du temps. هذه la généralisation. Mais هنا في l'électrostatique كنيجليجيو voilà هاد la dépendance la dépendance le temps. كذلك le B généralement c'est B est égal, ça dépend. M ça veut dire dépend de l'espace et du temps. Donc عندنا هاد les deux دائما عندنا هاد les deux espace temps. هذا هو le cas usuel نقولوا le cas général. Mais هنايا ما كان étudier le magnétostatique et bien كان négliger le temps. Donc c'est ça. Donc j'espère ان maintenant هاد les concepts بانوا لكم شويه. L'électromagnétisme c'est la généralisation. Quand on a le cas général, c'est-à-dire toutes les équations, mais quand on a des particularités. Donc voilà. Mais donc غتلاحظوا بانه ما غنشوفوا les équations de Maxwell. Donc كنقدروا les équations Maxwell générales, الا طحنا في le cas électrostatique donc غادي يكون عندكم une dérivée
par rapport au temps, puisque les variables ne dépendent pas du temps, eh bien la dérivation par rapport au temps, ça va donner zéro. Donc à dire statique, c'est-à-dire dérivé par rapport au temps, eh bien c'est nul. C'est ça statique. Donc j'espère que cette question, déjà مزيان donc هاد la question مزيان بدينا نبينوا واحد الحاجه. دونك هنا لما كنقولوا دونك شي حاجه اللي بيرمانونت، لما كنوصفوا في لا فيزيك quelque chose qui est permanent. Ou là, c'est la même chose que stationnaire. Donc, il y a une petite, un petit peu, petite différence, mais c'est presque la même chose. Stationnaire, permanent, ça veut dire, les cours, c'est indépendant du temps. C'est-à-dire le temps, quand la variable temps, est bien quand هنايا لما كنقولوا يونيفورم دونك هذه بالنسبه لو طون لما كنقولوا واحد الحاجه يونيفورم ça veut dire il garde la même valeur في كاع ليسباس. هنا ما كاينش مثلا قلت لك واحد لا شارج مثلا في واحد لا ديستريبيسيون مثلا لي ستان ديسك شارجي مثلا باغ اكزومبل كوم سا وهاد لا ديستريبيسيون il est uniforme. Ça veut dire le même point فين ما خديت لو بوين دونك غادي نلقى la même donc la même densité de charge. Donc ما كاينش ديفيرونس. دونك هنا كناخذوا ديك لانديبوندونس بليسباس. دونك سي انديبوندون دو ليسباس. دونك هنا بور شي حاجه اللي يونيفورم ça veut dire on néglige la dépendance de l'espace. دونك مزيان تميزوا ما بين هاد لي دو. Donc parfois في les énoncés donc يقدر يقول لك on va considérer un champ stationnaire ou la permanent ou la uniforme. Donc مزيان تعرفوا la signification physique ديال هادو. D'accord? Donc j'espère ان هاد le point il est bien compris ça. Donc sinon, on va enchaîner sur la loi de Coulomb. Donc là, la loi de Coulomb, qu'est-ce qu'elle nous dit? Donc, quand il y a deux charges, donc on va les nommer par exemple Q1, Q2. Donc, les charges. Donc, peu importe le signe idéal, positif, négatif, mais en tout cas, donc on va par exemple prendre arbitrairement. Donc, là, juste pour on va dire pour un but de raisonnement. Donc, on a Q1 par exemple supérieur à 0 et Q2 inférieur à 0. Mais le raisonnement est le même. Donc on a dit la charge placée sur le point هنايا. Donc un point M, on va dire M1. On va la nommer par exemple M. Donc il fait la charge Q1. Et un autre point P fait la charge Q2. هذا هو le raisonnement. Donc on a bien sûr عندك des interactions ما بين هذه deux charges. وحده كتأثر على الأخرى. وهنايا il faut faire très attention. Par exemple اللي بغينا نكتبوا la force appliqué par Q1 sur Q2. Bien à la fois de la notation. Donc bien sûr, donc je sais que vous êtes un petit peu, peut-être il y a des gens qui sont un petit peu avancés, il y a peut-être parmi d'entre vous qui les je suis à l'électrostatique, mais je vais en tout cas essayer de simplifier les choses, de rappeler les choses un petit peu pour bien aller donc prochainement vers les notions avancées. Mais au départ, on bien les choses quelles il est. Donc tel qu'elle est donc sans on va dire sans complexifier la chose. Donc voilà. Donc voilà. Donc pour Q1 appliqué sur Q2. Donc là الحاجه اللي خسرت ليها البال. Donc j'essaie un petit peu de mélanger un petit peu arabe et français pour ne pas alourdir la science. Et puis donc Q1 appliqué sur Q2. Donc هاد la charge هادي كتأثر لك على la charge Q2. C'est-à-dire هاد لا فورس راه غتكون ابليكي في كي 2 بيان سور سي فورس كي اللي عندها لو بوين ديالها يعني من كي 1 لكي 2. دونك سي سا هاد لو سيني هذا c'est-à-dire كي 1 كتابليكي على كي 2. اما الا قلنا لا شارج لا فورس ابليكي بار كي 2 sur كي 1 اي بيان غتكون هنا كنمشيو لا شارج كي 1 وكنكتبوا لا فورس ديالنا. دونك F Q2 sur Q1. Donc ça, il faut faire très attention à des éléments. Donc là, ce sont des charges déjà, donc par expérience, les canaux, il y a deux charges, les deux charges, il y a le signe opposé, par exemple signe moi, donc là, il y a une relation d'attraction. Donc mais sinon, il y a la même charge, donc c'est par expérience, donc il y a la répulsion, il y a les deux charges. Donc, ou là, moi par exemple, il y a qui compte un affort. Donc ça,
les charges, c'est ça la nature. Donc هذا هو اللي naturel. اما اذا كانوا deux charges opposées, eh bien كيكونوا واحد القوه تجاذبيه, des forces d'attraction. On dit c'est une force attractive. Dans l'autre cas, نهار كتكون la force خارجه, eh bien on dit c'est une force répulsive. Donc ça c'est très important. Donc هنا الا بغينا نعبروا على هاد لي فورس, على هاد لي فورس هادو, donc déjà donc الا بغينا نريبريزونتيو هاد لي فورس هادو, donc هنايا donc le sens c'est vers parce que ce sont des charges opposées et donc le sens va être donc attractif. Donc هادي قلنا F Q1 appliqué sur Q2. C'est comme ça qu'on lit. La force appliquée par Q1 sur Q2. Donc هاد la force on va essayer de l'expliquer. Donc la loi de Coulomb هادشي اللي كتعطينا. Eh bien شنو كتقول لك؟ كتقول لك بان la force appliquée par la charge Q1 placée fois le point M sur la charge Q2 placée fois le point P, eh bien c'est égal. Donc ça, donc il faut bien connaître cette expression. Sur Q1 fois Q2, 4 P epsilon 0. Donc fois un vecteur unitaire. Bien sûr, fois un vecteur unitaire sur UR, on va le nommer par exemple UR, sur la distance AD, PM. Ou bien on va la nommer R. Donc sinon, on va la nommer PM, il y a la distance, mais bien les deux charges. Donc UR, comment on le définit? Donc هنا باش علاش قلت لكم بان لو سونس ديال ولا يعني لو سيني ديال لي دو شارج ماشي مهم بزاف. دونك هاد ça va être défini مع لو طون, ماشي بحال لا شارج ولا ماشي بحال لا فورس ديال لاتراكسيون غرافيتاسيونيل. دونك خص دير واحد لو سيني موا, مي هنايا هذاك لو سيني موا كيبان افيك لي شارج. دونك هنا on va essayer de, مي هنايا خص تردوا البال غير مع لو فيكتور يو ار. دونك هذا هو اللي خص تردوا معاه البال بزاف, حيتاش بارفوا لان هاد واخا كيبانوا دي شوز لي بازيك, مي نهار الا قلبتي لو فيكتور درتيه في ان اوتر سونس ولا لا شارج نهار جيتي تريبريزونتيها عوض ما ديرها مثلا Q1 ابليكي sur Q2 مثلتيها في Q1, فا سي فو. il faut l'appliquer sur Q2 attractif vers Q1. mais le vecteur هنايا اللي عندك هنايا UR ولا UMP par exemple, eh bien ça prend des parts من la charge lui-même, la charge qui applique la force. La charge اللي كتطبق له هو يعني هي اللي كتعطي داك لو فيكتور UR. C'est un vecteur unitaire, c'est-à-dire la norme ديالو donc c'est 1. C'est un vecteur unitaire. Donc ça c'est très important. Donc نقدروا نعبروا عليه UR او لا نقدروا نعبروا عليه simplement واحد لو فيكتور تا هو unitaire UMP. UMP ça veut dire كيبدا من M وغادي ل P. وهذا الشيء غتشوفوا مثلا هنا عندنا لي شارج غادي نشوفوا لو سونس. حنا مثلا انا رسمتها حيت عارف لو سونس ديالها, مي سينو ما عارفش لو سونس. كتبت هاد لا رولاسيون, حرص انني نكتب يو ار بشكل صحيح. لا فورس فهمتها مزيان. دونك هنا كيو 1 بوزيتيف كيو 2 نيجاتيف, هاد لو برودوي هذا سي نيجاتيف. دونك يو ار غادي هكا, غادي في هاد لو سونس. دونك الا ضربتي في هاد لا شارج كي نيجاتيف, اي بيان سا فا الي دون سو سونس. وداكشي اللي قلنا بان دو شارج سو سون اتراكتيف. دونك هاد لا سبتيليتي مزيان تفهموها, دونك تفهموها دون مانيير فوالا تري كلير. دونك واش واضحه لا لوا د كولوم؟ دونك هنا في لا لوا د كولوم لانتيراكسيون اونتر لي شارج ما مهمش تاخذو اون كونسيدراسيون. ما يهمناش واش كيو 1 بوزيتيف نيجاتيف كيو 2 بوزيتيف نيجاتيف, بو امبورت. مي اللي تعقلوا عليه هو هاد ليكسبرسيون هذا. دونك فريمون il faut bien le maîtriser. 4P epsilon 0. Epsilon 0 c'est quoi? Bien c'est ce qu'on appelle la permittivité du vide. Permittivité du vide. Voilà. Donc ça c'est très important. Donc ça c'est vraiment extrêmement important, bien sûr. Donc qu'il y a des valeurs que bien sûr parfois qu'il faut connaître. Donc des valeurs bien sûr qui sont fixées, parfois données les énoncés des problèmes. Donc واش ما كاينش شي كيسيون في هاد لا لوا د كولوم, باسكو سي سا الديبار ديال الالكتروستاتيك. منا كنبداو الا فهمتوا هاد لي شارج وهاد لي فورس دونك سي بيان. Donc est-ce que ça marche? Donc pour c'est normal, donc ne vous inquiétez pas. Donc la séance elle sera enregistrée. Donc voilà. Donc هنا نفوتو دابا لواحد لو بوين حتى هو متعلق بهاد لا فورس الكتروستاتيك. Eh bien c'est le champ donc que crée واحد la charge. Donc هنا باش تعرفوا لي تفهموا لي دي derrière, eh bien كنحاولوا دونك غير نطلقوا غير منها. دونك عندك هاد لا فورس هادي FQ1 appliqué sur Q2. Donc شنو كتساوي Q1 Q2 4P epsilon 0 PM, ولا نسميوها R carré. On va l'appeler R carré, donc avec la distance entre les deux charges.
voilà. Et puis donc عندك le vecteur ديالك UR. Donc هنا شنو غادي نحاولوا شكون لا شارج اللي كتكري لنا لا فورس؟ اي بيان سو Q1. دونك هنا غادي نحاولوا نعزلوا Q2 يعني لا شارج اللي كتابليكي عليها لا فورس نحاولوا نعزلوها في لو ديبي. غادي نديروا Q2 هنا Q1 4P epsilon 0 هنايا bien sûr 1 sur R carré fois UR. دونك هذا هو دونك بهاد لا بتيت مانيبيلاسيون كنجبدو لو champ électrostatique créé par la charge Q1 fois le point P. Mais ce qu'il faut garder en tête, c'est que le point P, fait une charge. C'est un point de l'espace. Le point de l'espace. D'abord, donc, نحاول نشرح أكثر هذه القضية. Donc, il y a Q1. Donc, لاحظوا هنا Q1 هنا Q1. هذيك لا شارج اللي كتابليكي كتكري واحد لو شون. هذاك لو شون واش ابليكي لشي شارج او لا ما يهمناش. مي سينون اللي كنعرفوا بان هاد لا شارج ساكري واحد لو شون الكتروستاتيك 4P epsilon 0. Bien sûr, on a UR, donc on a sur Q1, UR, vecteur UR, ça prend des parts Q1 à la R au carré. Donc ça, on l'appelle le champ électrostatique créé par la charge Q1 à un point voilà, inconnu, P. Donc on a la charge, Q1, on a le point P, un point de l'espace. Donc là, on a défini le champ. Donc هذا لو شون اللي كيتكريا من خلال هاد لا شارج هذه Q1 في هاد لو بوين هذا. دونك هنا بارفوا حيتاش دونك سي تري امبورطون هاد ليليمون لما كتفصل لا فورس على لا فورس الكتروستاتيك على لو شون الكتروستاتيك باش كتعرفوا تميزوا بيناتهم. دونك لاحظوا مزيان التمييز فوالا il y a une subtilité qu'il faut bien voilà comprendre انه كتفصل ديك لا شارج اللي كتابليكي عليها لا فورس هنايا كتعزلها وكتستنتج لو شون اللي كيكري لنا ديك ديجا كيكري لنا فوالا ديك لا شارج اللي كتكري لنا لو شون. Donc j'espère que le point aussi il est bien compris. Donc j'essaie d'aller un petit peu voilà naturellement les détails un petit peu, mais au fil du temps donc on va essayer d'avancer plus vite parce que vous aurez toutes les notions, tout le vocabulaire aussi. Donc là le vocabulaire comment on appelle les éléments, les concepts physiques. دونك باش تكون عندكم واحد القراءه باش حتى الا كنتي في ان اورال دونك ما تحسنش تعرف شنو تقول كتعرف بان هذا فوالا اون لابيل لو شون الكتروستاتيك كو كري لا شارج Q1 في ان بوين دو ليسباس بي دونك كتعرفوا تمانيبيليو لي شوز. دونك لاحظوا لا فارياسيون ديال 1 sur R carré. دونك هاد لا décroissance en 1 sur R carré. Donc ça c'est très important aussi donc voilà donc à observer. Donc ça c'est pour le monde ديال les charges. pour le monde ديال les charges. Donc هنا كتقدر d'après le principe ديال la superposition donc هنا كانت عندنا une seule charge ponctuelle واحد la charge اللي voilà ponctuelle très ponctuelle localisée في l'espace وكتكري لنا واحد لو شون. دابا الا جينا بغينا نجينيراليزي وما تعطيك في ان اكزرسيس plusieurs charges واحد 3 4 charges ولا plusieurs charges et bien كتقدر تجينيراليزي d'après le principe connu في la physique اللي هو le principe ديال la superposition le principe ديال التراكب. donc ça aussi هذا enchaînement مع داكشي اللي كنديرو دابا. donc le principe de la superposition. donc la superposition donc le principe général de la physique ماشي غير eh bien c'est un principe donc كنقدروا voilà كنسوميو voilà les différents مثلا عندك واحد باش تفهموا هذا le principe généralement donc شنو كيقول لك le principe ديال la superposition. الا عندك مثلا واحد لي كوز عندك واحد لي كوز مثلا كوز هي سبب لا كوز Q1 كتكري لك واحد ليفي 1 واحد النتيجه وواحد لا كوز 2 كتعطيك واحد ليفي 2 وواحد لا كوز ان كتعطيك واحد ليفي 2 ou bien l'effet n pardon. et bien la cause ou bien l'effet شنو كنقولوا l'effet créé par la somme ديال هاد لي كوز كاملين هو la somme ديال les effets. الا سوميتي لي كوز كتسومي حتى في لي زيفي. اسكو سي كلير؟ دونك هادشي اللي كنابليكيو هنايا. دونك مزيان بارفوا تكون عندكم واحد لا فيزيون. دونك هذا هو اللي غادي نحاولوا ان بتي بو انسيستيو عليه في هاد لي كور
c'est le sens physique, avoir le sens physique, avoir l'outil mathématique et aussi avoir les ordres de grandeur. Donc on va voilà, je vais insister là-dessus parce que parfois في les oraux là quand عندك واحد la valeur مثلا حسبتيها donc قلتها في الحصه السابقه et bien كيخص تعرف la valeur ديالها. est-ce que c'est voilà est-ce que مثلا عندك كما ذكرت في ان سيونس اللي مثلا في الاندكتونس ديال كوندونساتور مثلا un farad c'est une valeur qui est très grande. Eh bien, c'est une valeur qui n'est pas utilisable. Donc, c'est bien, voilà, pour un condensateur, les condensateurs, qu'est-ce traiter en fait de cours. Les condensateurs plans, les autres condensateurs cylindriques et autre chose. Donc, on va essayer de les voir. Donc, on a, bien, voilà, comme ordre de grandeur, eh bien, c'est une variation de quelques nanofarads, même quelques microfarads. Donc, il y a les ordres de grandeur usuel اللي كيتستعملوا. دونك هنا هادشي كذلك غادي نانسيستيو عليه في الالكتروستاتيك بوتي ا بتي. دونك هنا عندك بليزيور شارج. اي بيان شنو غدير؟ عندك باغ اكزومبل كيو 1 كيو 2 حتى الكيو 1. اي بيان لو شون كريي بار هاد لي شارج كاملين هاد اون فا دير هاد لا سوم ديال لي شارج في واحد لو بوين بي. اي بيان سي لا سوم ديال لي شون كريي بار شاك شارج. كل شارج كتكري لك واحد لو شون بيان سور او كيو يو في داك لو بوين اللي كنعتبروا اللي كتابليكا فيه واحد لو بوين بي. دونك هنا مثلا عندك ام وهنا عندك لو بوين بي، لو بوين اللي بغينا نكالكوليو فيه لو شون باسكو كيكون عندك لو بوين اللي كتجي منو لا كرياسيون وكيكون عندك لو بوين اللي فيه كيتابليكا داك لو شون. دونك سا سي تري امبورطون. وعندك ليكسبرسيون ديال او كيو 1 كيو 1 كيو 2 كيو 3. دونك هنا بيان سور غتحول بان لو شون électrostatique créé par هاد لا somme donc هادي سيغما P, eh bien, c'est la somme donc qui m'a exprimé là, donc Q1 ou bien QI en général, donc c'est une sommation de U allant de 1 jusqu'à N, 4P epsilon 0, eh bien, c'est la distance RI à la URI. Donc, c'est le vecteur là. Donc, bien sûr, tout point, bien, toute charge qui est appliquée, voilà, qui crée le champ. Donc, on a maintenant, il est maintenant Q1. هنا Q2 هذا ليكزومبل مثلا. دونك هنا Q1 غتكري لك واحد لو شون بحال هكا E1. هاد Q2 غتكري لك ان اوتر شون E2. فوالا وكدير لا سوبربوزيسيون مي اتونسيون فيكتوريال راك كتسومي فيكتوريالمون. دونك كتسومي كدير لا سوماسيون ديال لي فيكتور هنا. دونك هنا il faut faire très attention لهاد لي بوين. دونك جوست لا لي زامي اسكو سي بيان باسكو هنا شنو درنا بدينا بان شارج ياك متبعين معايا بدينا بان شارج فتنا بليزيور شارج دابا غادي نفوتو لواحد لا ديستريبيسيون دو شارج اللي هي ان ديستريبيسيون كونتينيو. دونك مي جوسكو لا اسكو سي كلير واش ما كاينش شي امبيغويتي في شي نوسيون. Je vais juste vérifier est-ce que ça marche toujours. Donc est-ce que vous avez essayé un petit peu de suivre? Donc, en tout cas, donc, la séance sera enregistrée pour les gens qui rencontrent un problème de connexion. Voilà. Donc, je vais enregistrer la séance et la partager, Inch'Allah. Oui, bien sûr, au carré. Oui, oui, vous avez raison. Bien sûr, au carré. Oui, au carré. Oui, oui. Bien vu, oui, bien vu. Au carré, bien sûr. Donc, c'est une variation sur donc 1 sur R au carré. Donc, ça, c'est très important, oui. Donc هنا نستمروا في les autres points. Donc هنا غادي نجيو la généralisation bien sûr. Donc هنا je vais un petit peu remettre le partage. نجيو la généralisation نهار كتكون عندك une distribution de charge. Donc ça aussi c'est très important. مثلا وبيان سور هنا كنهضروا على 3 types de distribution اللي كذلك مزيان انكم تفهموهم. Donc les 3 donc une distribution de charge اللي هي volumique بحال كيكون عندك واحد لو فوليوم. دونك هنا كنظن انكم كتميزوا ما بين ان سفير و ان بول. دونك ان بول بحال عندك واحد الكره عامره و ان سفير هي غير ديك لا سيرفاس اللي برا بحال واحد الكره اللي منفوخه مثلا. دونك هذه كتسميو ان سفير. مي ان بول كتكون شارجي كتكون بحال ان انتيريور عامره. دونك كنظن انه فوالا عندك ان ديستريبيسيون فوليميك بي عندك ان ديستريبيسيون سيرفاسيك. Donc, on a défini les vecteurs, les éléments de densité. Eh bien, il faut aussi insister là-dessus. Et puis, finalement,
Une distribution de charge, bien sûr. Distribution de charge linéique. Elle est un fil. Donc, la distribution, on va commencer par exemple la distribution linéique. C'est-à-dire qu'il y a le fil, ou normalement, la distribution linéique, ça n'existe pas. Donc, ضروري كيكونوا les épaisseurs mais كنديروا une modélisation, ce qu'on appelle une modélisation, وغادي نشوفوا كيفاش ديروا الباساج ما بين لينيك سيرفاسيك فوليميك. شنو هي type de modélisation qu'il faut faire, parce qu'il y a واحد le passage. شنو هي ليغاليتي اللي خصك تكتبوا باش تحصلوا على لو باساج؟ باسكو في لي زيكزارسيس كيكون عندكم هذا لو باساج هذا ما بين باغ اكزومبل كتموديليزي واحد لا ديستريبيسيون سيرفاسيك كتفوت لينيك او لا كتكون فوليميك كدير واحد لا موديليزاسيون وكتفوت للسيرفاسيك. دونك هذا سي تري امبورطون. Donc là, je préfère de commencer par le volumique pour simplifier, pour un petit peu aller et diminuer, on va dire les dimensions. Donc là, une distribution, on va dire, qui est volumique. Eh bien, donc ça c'est extrêmement, voilà, on peut le voir comme ça. Donc la distribution volumique de charge, par exemple, le cube qui est chargé, fait la charge. Donc عامر chargé, maintenant نعتبرها uniforme, donc fait plusieurs charges. وهاد لي شارج الا شفناهم ماكروسكوبيكمون اي بيان كنقدروا نعتبروهم بانه سي شارج كونتيني، كتكون واحد لا كونتينيتي. هنا كيفاش كنغيزونيو؟ دونك هنا ديجا qu'est-ce qu'on définit. Donc qu'on définit une notion, donc peut-être donc vous avez entendu parler. Eh bien, si l'euro est égal, donc là, bien sûr, il faut bien comprendre le sens physique. D de Q sur D de V. C'est la densité, ce qu'on appelle la densité volumique de charge. On va expliquer le sens physique. La densité volumique de charge. Donc, la densité, bien sûr, on l'a définie dans un point M. كتساوي لك دي كيو sur dv. C'est-à-dire شنو كدير؟ كدير واحد لا موديليزاسيون، c'est-à-dire كتاخذ واحد le petit cube, un petit cube bien sûr. Donc كدير ليه une petite modélisation comme ça. Voilà. هاد le petit cube c'est fait واحد لا شارج دي كيو. دونك انا داكشي هضرت لكم على الكالكول انفينيتيزيمال، حيتاش كتفوت من واحد الحاجه اللي كبيره كتحاول تغيزوني على كالكو شوز كي انفينيتيزيمال اللي صغير بزاف. دونك حاجه اللي صغيره بزاف كتبقى تغيزوني، كتجبد لا غولاسيون في دي كيو وابري كتانتيغري. دونك لا شارج توتال غتساوي لك لانتيغراسيون، كتانتيغري سوا دوبلومون سوا تريبلومون سوا كتانتيغري دون مانيير سامبل. دونك هادشي هذا هو ديال لا فيلوزوفي ديال هاد لي ديستريبيسيون. سيتادير شنو كيوقع؟ كتولي كترجع من هاد لا ديستريبيسيون كونتيني كترجع لا ديستريبيسيون بونكتويل، من حيث انه هاد دي كيو هادي حيتاش صغيره انفينيتيزيمال كتعتبرها بحال ان شارج بونكتويل. Donc ça vraiment c'est très important. Ça vraiment voilà, il faut comprendre ça. تفهموا هاد القضيه. Donc هذه عقلوا عليها مزيان، c'est la densité volumique de charge. شنو هي هاد لا densité؟ c'est-à-dire هنا الا خديتي واحد لو كوب كتشوف دونك ديجا هاد لو كوب هذا عنده ان فوليوم، كتشوف شحال فيه ديال لي شارج، فيه دي كوب وكتقسم على الفوليوم. c'est-à-dire la densité volumique de charge كتحسب لك شحال كاين ديال لي شارج في واحد لو فوليوم معين. دونك هادي لا ديفينيسيون ديالها. وبيان سور من هاد لا غولاسيون دونك كتقدر تكتب بيان سور بان دي كيو كتساوي غو ام فوا دي في. وهذه في لي زيكزارسيس بيان سور اللي غادي نشوفو دونك كتانتيغريها، كدير ان انتيغراسيون باش كتحصل على لا شارج توتال كيو توتال. on va dire Q total هي l'intégration. ومثلا هنايا puisque راه كتانتيغري على الفوليوم c'est-à-dire 3 dimensions. Et bien donc la charge totale ديال هاد الكوب كامل et bien qu'est-ce que c'est l'intégrale triple ديال دي كيو. هذيك لا شارج صغيره دابا l'intégration شنو هو لو سونس ديالو؟ c'est la sommation. كيكون عندك دي زانغريديون اللي صغارين بزاف راه كتانتيغري c'est-à-dire راه كتجمع، راه كدير لا سوماسيون ديال ديك لي بوتيت شوز لي انفينيتيزيمال كتحاول تجمعها. و لا سوماسيون ديسكريت هي ديك السيغما. دونك هنا مزيان تفهموا لي شوز relation mathématique physique. Donc ça c'est bien, je pense que c'est clair. Donc là bien sûr كتانتيغري على la distribution. على ديك la distribution on va la nommer D. D c'est-à-dire distribution. واحد التوزيع هي ديال لي شارج. Donc là pour la distribution volumique de charge. Est-ce que c'est clair pour cette distribution?
Donc déjà les كنبغي insister هو le sens physique ديال les choses. Et puis de la même manière غادي نفوتو la distribution, mais après غادي نرجعو le champ électrostatique في les trois cas. Mais vraiment le départ bien sûr c'est la méthode directe, mais c'est ça le début, le départ ديال l'électrostatique. من هاد les définitions loi de Coulomb, généralisation continue et généralisation en termes de superposition. La surface c'est que donc يكون عندك un élément chargé en surface. Donc هو كذلك كنديفينيو ليه ce qu'on appelle une densité surfacique هاد المره. Donc حاولوا تعقلوا على هاد لي تيرم. Donc densité surfacique هاد المره ماشي volumique, surfacique de charge. Donc تقدروا تعقلوا عليها rapidement. Eh bien c'est sigma. sigma شنو كتساوي بنفس الطريقه. هادي شنو قلنا العدد ديال واحد الكونتيتي ديال لي شارج، واحد لا فارياسيون ديال لي شارج اللي صغيره على كونتوني في واحد لو فوليم. هنا نفس الشيء دو لا ميم مانيير. دونك غتكون عندك واحد لا سيرفاس اللي صغيره. دونك هادشي راه مشهور في المات، مشهور في الفيزيك، كدير هاد الريزونمون انفينيتيزيمال. كتاخذ واحد لا سيرفاس اللي صغيره بزاف، ستادير فيها دي كيو، و دونك عندك واحد لا سيرفاس نسميوها دي دي اس. دونك هذه لا سيرفاس ديالها دي دي اس وفيها دي كيو ديال لي شارج، سيتادير كديفيزي دي كيو على دي دي اس سامبلومون. دونك هذه هي سيغما. سيغما بيان سور ديفيني في ان بوين ام، ان بوين لي انفينيتيزيمال اللي حتى هو صغير. Voilà, c'est-à-dire autour duquel on définit la charge liée infinitésimale. Donc ça c'est vraiment important. Ou de la même manière, donc pardonnez-moi, كتقدر définir بأن دي كيو كتجيب هاد دي اس كتطلع الفوق كتساوي لك سيغما ام فوا دي اس. وشنو هي كانتيغيور مثلا كونتوني في هاد سميتو كامله؟ اي بيان كتانتيغري لا شارج توتال. Et bien c'est quoi? Et bien c'est l'intégrale. هاد المرة double سيغما ام دي دي اس. مي هنا حداو راسكم، هنا علاش انا كتبت بالعاني كتبت سيغما ام وكتبت كتبت غو ام وغادي نكتب كذلك لامدا ام. ça veut dire que هاد لي زيليمون هاد لي فونكسيون هادو ديبوند بليسباس. ماشي دائما تقدر تخرجهم من سميتو الا كانت هنا علاش شرحت لكم قلت لا ديستريبيسيون يونيفورم. ان ديستريبيسيون يونيفورم دونك هي اللي كتكون فيها مثلا كانت ان ديستريبيسيون فوليميك يونيفورم، سيتادير رو ام est égal à 0 pardon est égal à une constante. دونك غتكون كونستانت، وإلا كانت كونستانت كتقدر تخرجها من الانتيغرال. دونك هذه حاجه مزيانه. دونك هادي ردوا ليها البال، شوفوا واش ديستريبيسيون يونيفورم او لا باش كتقدروا ديروا دي سامبليفيكاسيون ابري. Donc ça c'est bien. Donc je pense que n'est-ce pas déjà distribution volumique, distribution surfacique, c'est bien. On va passer linéique. Déjà la modélisation اللي كدار كتكون عندك واحد distribution volumique وإلا قدرتي واحد مثلا لا ديمونسيون اللي مثلا نسميوها او تنيغليجيها قدام لي زوطر ديمونسيون، تنيغليجيها قدام لا لارجور ولا اوتور، اي بيان كتقدر هذيك مثلا واحد الكوب اللي صغير واللي عنده السمك ديالو صغير بزاف. دونك هنا كتقدر تشوفها كديستريبيسيون سيرفاسيك، كتنيغليجي داك الاو قدام لي زوطر. وغادي نشوفوا دابا جو في essayer de me rappeler de ça, faire la modélisation. Comment faire la modélisation entre les distributions. Ça c'est un point اللي ممكن تغلطوا فيه rapidement الا ما رديتوش البال. Voilà, la modélisation. Donc on va y revenir inchallah. غادي نرجعوا ليه. اي بيان هنايا شنو كناخذوا؟ كذلك عندك واحد لا ليني une distribution linéique. هاد لا ديستريبيسيون دو شارج لينيك سيتي عندك واحد لو فيل شارجي فيه ان شارج، فيه دي شارج هنايا سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. دونك فيه يعني كومان فيه ان شارج. شنو كدير دو لا ميم يعني دابخي سولون لو برانسيب ديال الكالكول انفينيتيزيمال، كتاخذ واحد لو بتي مورسو صغير بزاف غتسميه دونك هذا غتسميه دي دي ال. دونك غنسميو دي دي ال. وهاد دي دي ال بيان سور مادام هادي راه فيها هادي كامله. Donc هاد لا ديستريبيسيون دي فيها دونك il est chargé donc voilà يعني كامل شارجي voilà يعني نقولوا sur toute la longueur ديالها ف y compris هاد لو بتي مورسون. c'est-à-dire حتى هو ما فيش لا شارج كامله كيو ولا كيو بحال هكا، مي فيه دي كيو واحد لا فالور اللي صغيره. دونك هاد لا فالور دي كيو il est contenu ou la répartie sur d de L. Donc هنا كنقدروا définir ce qu'on appelle donc la densité, donc هاد المره linéique, la densité linéique de charge. Densité linéique de charge. Donc c'est-à-dire lambda كنسميو lambda m est égal à d de q
sur DL. Donc voilà. Donc rapidement, j'ai essayé un petit peu de vous parler des trois distributions les plus connues. Donc, un raisonner, il a fait les trois voilà, distributions. Donc, Inch'Allah, donc c'est très bien pour la suite. Parce que on part par là. On a appliqué Gauss. Deuxième, parfois, calculer la charge intérieure. Donc, il faut qu'on a les éléments à deux. Après, intégrer ou la charge totale. Donc, ça, c'est très important à connaître. Ou je mets une question là-dessus. Ou bien sûr, toujours, DQ. Donc, تساوي لندا ام فوا دي د ال وباش تحصل على كيو كامله كتانتيغري هاد المره سامبل ما حتاش عندك ان سول ديمونسيون اللي هي ال دونك كتانتيغري رابيدمون فوالا دي د ال دونك سي l'intégration. Donc est-ce que c'est clair pour هاد les éléments? Donc je ne sais pas, est-ce que vous avez des questions sur les distributions? Donc, si vous avez des questions, bien sûr, n'hésitez pas. Oui, tout est clair. Donc, d'accord, c'est normal. D'accord. Donc, n'hésitez pas à poser des questions. Parce que les distributions, مزيان ضبطهم بثلاثة. ضبطهم بهذا لو سونس فيزيك ديالهم. سيدي ماشي ضروري تكون حافظ هاد لي غولاسيون ولا فقط كتفكر لي غولاسيون. دونك عندك واحد لا ديستريبيسيون جلوبال كدير لها واحد اللي كتاخذ واحد لو مورسو منها انفينيتيزيمال. دونك كتكونسيديري بان فيها واحد دي كيو وكتشوف واش فوليوم واش سيرفاس واش ليني. دونك ان مورسو دي ال. Ou définir la densité volumique de charge, la densité surfacique de charge, la densité linéaire de charge rapidement, comme le rapport de la charge élémentaire à la surface ou le volume, l'élément linéaire DDL. Donc rapidement, ou la charge, de la charge totale, de l'élément kamel, qui est intégré. Donc c'est normalement le principe de calcul infinitésimal. Donc كتبدا من شي حاجه اللي لوكال صغيره وكتطلع لو جلوبال. دونك هذه سي تري كوني فريمون سي تري ابليكابل في لا فيزيك اون اونتي. دونك سا سي بيان. دونك هنا عقلتوا ديجا. دونك هذا لو بوين مزيان باش ما نساش. دونك سي فريمون اكستريمون امبورطون لا موديليزاسيون. دابا لما كتكون عندي بغيت نفوت مثلا بارفو في دي زيكزارسي يقدر يطيح لكم هاد لا كيسيون ولا في ان اورال بغيت ندير اون موديليزاسيون لواحد لا ديستريبيسيون فوليميك بغيت نفوت لا سيرفاسيك. شنو هي كيفاش اصلا غادي نديفينيها فيزيكمون وشنو هي لي غولاسيون اللي خصني نكتب لي غولاسيون بدون ما نغلط. حيتاش مثلا راه ما عندهمش هاد لي ديستريبيسيون ما عندهمش لي ميم زونيتي. دونك فيت اتونسيون ايسي او زونيتي. دونك سي با لا ميم زونيتي باسكو هنا كتقسم على دي د ال سيتادير اللي هي لا ديمونسيون ديالها سي دونك سي لو متر. هنايا كتقسم على اون سيرفاس سيتادير متر او كاري. وهنا كتقسم على ان فوليوم. دونك كتقسم على bien sûr un volume, c'est-à-dire mètre cube. Ou la charge, donc c'est en coulomb. Voilà. Donc, c'est-à-dire maintenant l'unité de la densité volumique de charge, eh bien c'est le coulomb sur le mètre cube. Pour la densité surfacique de charge, eh bien c'est le coulomb divisé sur le mètre carré. Et puis pour la distribution linéaire, eh bien c'est le coulomb divisé par le mètre. Donc هادشي ماشي équivalent. Donc ما يمكنش مثلا تجي وتكتب بحال هكا تكتب مثلا راه لاندا donc voilà donc يعني نقولوا on va dire la densité de charge linéaire équivalente مثلا للرho مثلا équivalente voilà ce qu'on a appelé sigma. Donc on peut pas écrire ça. Donc ماشي منا كندوزو باش كنديفينيو لا غولاسيون دو موديليزاسيون. Eh bien on va raisonner autrement. Donc كيكون عندك مثلا واحد لو فوليوم مثلا on va le définir comme ça. وهنا عندك واحد la petite dimension. Une petite dimension bien sûr comme ça. Donc هنا bien sûr عندك une petite dimension comme ça. Voilà. Donc كيكون عندك واحد بحال هكا. C'est une distribution volumique. C'est un volume. C'est un, on va dire, parallélépipède. Voilà. C'est un parallélépipède. بحال متوازي المستطيلات إلى غير. دونك هنا كيكون عندك A. هنا مثلا عندك A. هنا عندك هنا voilà. Sur ça, vous avez A. هنا عندك B. وهنا عندك une variable E. هاد E
الا شتيها بارابور باش دير لا موديليزاسيون تفوت للسيرفاسيك تقول بانه فوالا سيتي كيفالونت لواحد لا ديستريبيسيون سيرفاسيك بحال هكا اللي هنا عندك فوالا هنا قلنا ا وهنا بي. بيان سور خص تكون ا او هاد ليبيسور تري سيبيريور ل او كذلك تري سيبيريور ل بي. ستادير كتنيجليجي هاد لا ديمونسيون ديال هاد لا ديستريبيسيون كتنيجليجيها قدام لي زوتر ديستريبيسيون. وانا عقلوا عليها مزيان باش كديروا الغولاسيون. دابا هنا شنو في هاد لا ديستريبيسيون فوليميك شنو كنكتبوا؟ دونك لا دونسيتي دو شارج فوليميك est égale à d de q sur d de v. فوالا هنا غتاخذ واحد ليليمون بيان سور، وهنا كذلك غتاخذ ان اليمون. هنا شنو غادي نقدروا نكتبوا؟ هنا بيان سور دونك غادي نغيزونيو اون تيرم دو سيغما d de q sur d de s. دونك هنا الا بغينا نقولوا واحد الفاكتور اللي كيشكم على الا بغينا نسميو بحال هكا كيشكم على لي دو ديستريبيسيون اي بيان سي لا شارج. لا شارج اللي كاينه في هاد ليليمون قبل الموديليزاسيون ومن بعد الموديليزاسيون هي لا ميم. دونك هنا كدير ايغاليتي دو شارج اونتر هاد لي دو ريلاسيون باش كتحصل على ليكسبرسيون ديالك. دونك فوالا دونك سي سا. دونك هنا الا بغينا نديفينيو اون فا ايسايي دو ديفينير هاد لو دي في. دي في الا بغينا نكتبوه هنا دونك عندنا هادي عندنا A B E. دونك هنا لو فوليوم بيان سور A fois B fois E. دونك ça c'est bien. و بيان سور AB c'est quoi؟ AB c'est DS. هاد DS اللي خديناها وجبناها هنايا اي بيان هي هاد AB. دونك غنكتبوها DS fois E. داكور دونك سي بيان. دونك نحاولوا نديرو ايغاليتي دو شارج. دي دو كيو هادي اللي كاينه هنايا est égal لهاد دي دو كيو هادي. On va exprimer les deux on va dire les deux relations. Donc la relation المشتركه بيناتهم ولا الحاجه اللي كتجمعهم ديجا هذه دونك كنقدروا دي دو شنو كنكتبوها سيغما ام فوا دي دو اس. وهذه دونك دي دو كيو pour l'écrire دي دو كيو est égal à rho fois dv. دونك هنا غنديروا ليغاليتي اونتر هاد لي دو. دونك شنو غتعطينا بانه rho fois dv est égal à sigma fois d de s. هنا غادي نعوضوا دي في حسبناها. دونك عندك غو دونك غو كتبقى لك هنايا دي في غتعوضها كتساوي دي اس فوا او كتساوي سيغما فوا دي اس. دونك هاد دي اس غتقدر فوالا تضرب عليها. دونك شنو غتحصل بانه غو ايت ايغال ا سيغما سور او. لاحظوا لا غولاسيون اللي توصلنا ليها. وهنا الا بغيتو ديروا اناليز بلي ديمونسيون مزيان تفيريفيو لي ديمونسيون ديالكم. شنو قلنا هادي كولوم على المترو كوب، وهنايا هادي باش هادي الكولومب على المتر كاري وكتزيد تقسم على واحد الاو على واحد ليبيسور هي متر اخرى كتقسم على متر دونك سي كولومب سور متر كوب. دونك هادي هي لا ريلاسيون اللي غتحصلوا عليها. دونك بارفوا كتكونوا اكزيجي باش ديروا هاد لا موديليزاسيون. دونك خص تفوتوا من ليغاليتي دو شارج اونتر لي دو موديليزاسيون. دونك فوالا كديروا فوالا une égalité de charge entre les deux modélisations. C'est ça la façon donc avec laquelle il faut faire pour bien voilà. Donc هنا la même chose بالنسبه للينيك. دونك هنا بالنسبه للينيك وبالنسبه ل فوالا دونك كاين une autre modélisation اللي كتقدر تفوت bien sûr من يعني bien sûr من on va dire on va essayer de faire un petit peu. Donc هنا par exemple كتكون عندك une distribution comme ça. Bien sûr هاد لا ليني bien sûr c'est volumique. راه فوليميك واحد لا ليني بحال واحد التويو بحال ان تيو ان تويو اون فادير واحد التيو بحال هكا عادي. دونك بيان سور شارجي برو فوليميك سيتادير غو سيرفاسيك سيتادير سيغما و الا كانت لينيك سي لاندا. دونك هنا بغيتي دير ليها ان موديليزاسيون تحولها بحال ان ليني بحال هكا. دونك هنا على كتغيزوني على شكل دونك on va dire rho est égal d de q sur d de v. وهنا كتريزوني على شكل لامدا est égal d de q sur d de n. دونك حاولوا تميتريزيو هاد سميتو باش رابيدمون اون فوا كتشوف لا ديستريبيسيون كتقدر تكتب هاد لي ريلاسيون. حاول ما يتوضروكش. دونك حاول هاد لي ريلاسيون تحاول ديستانغيهم. دونك مي كتبقى لا شارج كما قلنا في لاستيوس هي انه لا شارج هي اللي كتشكم على كتجبد لك لي دو تيرم. يعني لو تيرم نقولوا المشترك ما بيناتهم هو اللي كيجبد لك. يعني ما كتنطلقش من ليغاليتي ديال كدير غو ايتيغال لاندا ولا غو ايتيغال لا كدير دي كيو في لا بروميير ديستريبيسيون افون موديليزاسيون ايتيغال دي كي 2. هذه افون موديليزاسيون هذه ابري موديليزاسيون.
هذا هو هذه la relation اللي on va dire qui va résoudre le problème. Donc هنا نحاولوا نزيدوا quelques éléments هنا quelques spécifications. Et bien هنا عندك par exemple واحد لو غايون. ديجا عندك هنا واحد لا لونغور مثلا ال ياك هاد لا لين مثلا لا لونغور ديالها ال وعندك هنا واحد لو غايون نسميه بوتيت ار. باش تفوت من هاد سميتو اللي واحد تويو عندك ان تويو سي فوليميك شارجي اون فوليوم ماشي خاوي لداخل عامر فوالا وتفوت ليني واحد الخيط بحال هكا سيتادير كو هاد ار هادي خص تكون فوالا تري بوتي دوفون ال. دونك هاد لي تيب دو موديليزاسيون كيداروا انه مثلا كتكون عندك واحد التويو اللي كبير بزاف دوفون ار صغير دونك كتقدر تنيغليجي دوفون لا لونغور ديالو اللي كبيره بزاف دونك ماكروسكوبيكمون كتقدر تنيغليجي هاد لو ار كتقدر تردها كوم ان ليني وكتموديليزا بحال هكا. هنا عندك لاندا بيان سور دونسيتي دو شارج دونسيتي لينيك وعندك هنا ان اليمون دي ال وهنا نحاولوا نكتبوا لي ريلاسيون ديالنا نحاولوا نكتبوا في افون موديليزاسيون. دونك افون موديليزاسيون عندنا دونك عندنا نحاولوا نترجموا ديك لا ريلاسيون دي كيو كتساوي رو فوا دي في. هاد دي في نحاولوا نحسبوها دونك دي في نورمالمون هنا سي كوا اي بيان سي ان سيلندر دونك هنا بحال عندك ان سيلندر اي بيان شنو كتساوي بحال واحد السيلندر عامر كوم سا دونك كتحسب هاد لا سيرفاس وكتضربها كتانتيغري على السيلندر كامل باش كتعطيك لا سيرفاس ديالو من حتى لهنا. دونك هنا السيرفاس ديال واحد لو ديسك بي ار كاري هادي السيرفاس ولا لا لونغور ديالو هنا في هاد لو كا ال دونك هنا بي ار كاري فوا ال دونك هذا دي في l'élément de volume. Donc ça c'est je crois c'est clair. Donc là on va essayer de faire l'égalité. On va essayer de faire l'égalité entre les deux charges. Donc هنايا غتقدر تكتب la charge ديالك dit Q est égal à lambda fois dit L. Pour faire la relation, eh bien dit Q est égal dit Q في les deux cas. Eh bien هنا عندك هنا ρ d في غنعوضوها PR carré fois L est égal à quoi? Eh bien est égal à lambda fois d de L. Donc ça c'est très important. Donc là, peut-être ce qu'on a oublié de faire, eh bien c'est que là aussi ما خديناش donc le tuyau كامل راه خدينا juste une petite partie منه قسمناها دونك ما غاديش تكون لا لونغور ديالها هادي ال لا لونغور ديالو كامل مي هنايا لا لونغور ديال هاد لا بتيت بارتي دي ال دونك هنا il faut faire très attention راك خديتي une seule partie donc la partie كامله راه ال ou la petite partie c'est d de L بحال كديفيرونسي on va voir la question ديال différencier les éléments donc qu'est-ce que ça donne. Et bien هنا كذلك عندك d de L ماشي L حيتاش فوالا دونك هنا ان élément خديتي ان petit élément اللي هو ان élément صغير بزاف دونك هنا بيان سور كتقدر تسامبليفي d de L مع d de L فوالا وكتقدر تحصل على لاندا جديده ديالك فوالا lambda ça va être ou bien ρ ou bien on peut l'écrire comme on veut donc on a P R carré fois ρ. هنا نحاولوا نفيريفيو لي ديمونسيون est-ce qu'on n'a pas commis une erreur في شي بلاصه دونك هنا شنو هادي ديمونسيون ديالها كولومب بار متر هادي متر كاري وهادي كولومب بار متر كوب دونك هنا غتسامبليفي المتر كاري مع المتر كاري يبقى كولومب سور متر دونك سي بيان. Donc là, on a une modélisation ça passe bien. Donc là, vous voyez bien que ce sont des petites choses, mais ce sont très subtiles. Parfois, il y a un exercice ou un problème et tu as la question de la modélisation, de le volumique de surfacique ou la surfacique de linéique, où il a négligé des éléments, les petits passages. C'est rare, mais qui dit la différence, le départ de le problème. Donc là, c'est pourquoi j'y insiste. Donc c'est pour ça que j'insiste sur ça. Donc il faut donc j'espère ان هاد la modélisation باينه حتى هي. Est-ce que c'est clair? Donc pour tout le monde donc c'est clair pour ah d'accord. Donc essayez de un petit peu voilà donc c'est très bien c'est normal. Donc حاولوا تتبعوا معايا باش الا كانت شي remarque شي question ou une petite erreur vous allez la détecter rapidement
ولا الا كانت شي كيسيون كذلك بيرتينونت دونك مرحبا اي كيسيون مرحبا كما كانت باش كان فوالا اون فا ديفلوبي بلوس. دونك هنا هذا سي بيان. دونك حنا باش نحاولوا نرجعوا على شنو درنا دونك درنا هاد القضيه ديال لا موديليزاسيون. دونك حاولت نديطاي فيها شي شويه مي راه مهمه الواحد مزيان يكون شايفها او موان اون فوا في لافي باش اصلا باش كتفهموا. درنا هاد بحال هذا سي ان اكزارسيس. هاد القضيه ديال لا موديليزاسيون بحال واحد ليكزارسيس باش تفهموا مزيان هاد لي ديستريبيسيون دونسيتي فوليميك دونسيتي سيرفاسيك دونسيتي لينيك. هذا بحال واحد ليكزارسيس بتيت ابليكاسيون غير باش تفهموا لا جيستيون ديال هاد سميتو. شكون اللي غادي يقدر يكون ساهم السوب كاين اللي ما يكونش فهموا مزيان في الاول. ابري دونك افون شفنا شنو شفنا لا ديستريبيسيون فوليميك لا ديستريبيسيون سيرفاسيك اي لا ديستريبيسيون لينيك. اي بي دونك مرينا على لو برانسيپ دو سوبربوزيسيون. شفنا لا لوا دو كولومب. On a essayé un petit peu de comprendre. Donc c'est ça. Donc هادو هما les éléments اللي حاولنا نشوفوا لحد الان. دابا هنا vous vous rappelez على واحد l'élément اللي ذكرته لما كنقول لكم كتاخذوا الديت كيو تيلمون il est très petite هاد لا شارج هادي كنقدروا نعتبروها بونكتويل. سيتادير الا اعتبرناها بونكتويل كنرجعوا لا لوا rappelez-vous que la loi de Coulomb ça s'applique pour une charge ponctuelle ماشي في les autres distributions. attention. Donc هنا عندكم بحال en fait عندكم 4 types de distribution. Le premier type c'est la distribution ponctuelle. Donc là c'est le premier type. Et puis le volumique surfacique clinique. Donc 3 types. Ponctuel هنا اللي عندك la loi de Coulomb. Mais à travers le calcul infinitésimal وهاد ديت كيو اللي كتولي صغيره كنقدروا نعتبروها ponctuelle. Donc la loi كان ابليكيو la loi de Coulomb. Comme ça. Donc رانا دابا شنو الهدف ديالنا اصلا هو اننا نحسبوا لو شون الكتروستاتيك. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك هذا لو شون كالكولي سو شون لا. دونك هادي اون اي توجور دون لو كادر دو لا ميثود ديريكت. اي بيان باش نحسبوا غادي نابليكيو لا لوا دو كولوم على هاد ديت كيو هادي. سيتادير شنو كان عندنا لا لوا دو كولوم. لا لوا دو كولوم اي بيان كتقول لك بان لو شون électrostatique, rappelez-vous bien, le champ électrostatique créé par une charge Q dans un point quelconque P, eh bien c'est égal à 1 sur 4P epsilon 0 fois 1 sur R carré, attention, UR. Eh bien UR qui est من Q ou qui est vers l'extérieur, qui est vers داك le point. هنا مثلا عندك P وهنا عندك M, eh bien هاد UR كيمشي هنايا بحال هكا. غادي فين كيتابليكا. Donc هذا هو اللي كنعرفوا حنا لا لوا دو كولوم pour une charge ponctuelle. Q. N'oubliez pas Q. Attention, la charge. Donc هنا Q. Donc هنا عند Q. Simplement قلنا بانه حتى هاد ديت Q نقدروا نعتبروها بونكتويل. دونك شنو غادي تجي دير رابيدمون ولي ريلاسيون علاش قلت لك ان فيلوزوفيه حيتاش هاد لي ريلاسيون غادي يهبطوا غير نيت. غتولي ريلاسيون مورا ريلاسيون وحتى حاجه ما حافظها وانما فقط من لي برانسيپ بلا لوا دو كولوم كتولي تستنتج كاع لي ريلاسيون اللي غادي اللي ربما تكون شفتي في لي زانتيغرال وهذا. مي هنا خصك دير جوج حوايج. هنا غادي دير عندك ان شارج لا شارج ولا لي شون الكتروستاتيك كريي باغ ان شارج ديت كيو. دونك ما غاديش تهضر على لو شون الكتروستاتيك او غتهضر على ديت او. حتى هو غادي يولي صغير حتى هو غادي يولي شي حاجه انفينيتيزيمال. دونك هنا غادي يحتاج تبدل فقط هاد كيو تزيد لها دي تولي ديت كيو وهنا او كيو غتزيد لها دي او كيو ولا انا باغ اكزومبل دير ديت كيو فوالا ديت او صافي. اي سا طون بيان. دونك هذه هي لا لوا دو كولومب كنعتبروا هاد لو ريزونمون هاد لا فيلوزوفي ديغيير. دونك هنا شنو كتكتب ان ديت او créé par une charge infinitésimale dite Q, eh bien, c'est 1 sur 4P epsilon 0, 1 sur R carré. Bien sûr, là, n'oubliez pas dite Q, on peut la mettre ici, on peut la mettre ici. Donc, on a dite Q, toujours, UR. Voilà. وهنا لاحظتوا بان ديت كيو فايت لينا حسبناها وحسبناها في عده يعني في 3 ديستريبيسيون. دونك انا نفس هاد ليكسبرسيون غتخرج منها 3 اكسبرسيون وغابيدمون بدون ما تكون حافظ حتى حاجه. دونك ديت او شنو غتساوي ديت او بور ان ديستريبيسيون فوليميك. دونك ديت كيو عاقلين عليها شنو هي ديت كيو. ديت كيو دونك عقلوا غير على شي حاجه عقلوا مثلا غير على مثلا نقولوا لي دونسيتي كيساويو او لا ديت كيو كتساوي. سينو الا بغيتي تجبد ديت كيو دائما كتساوي لا دونسيتي فوا داك ليليمون واش ليليمون دو فوليوم ولا دو سيرفاس ولا لينيك. دونك ديت كيو بالنسبه للفوليميك كتساوي غو فوا دي في. ديت كيو بالنسبه
الشارج شي حاجه سورفاسيك اي بيان سي سيغما فوا ديد اس سورفاس. الديد كيو بالنسبه لشي حاجه لينيك كتساوي لاندا فوا ديد ال. هادو دابا عندك 3 دونك غتجبد 3 اكسبريسيون. بالنسبه للفوليميك هادي غتعوضها بهادي، بالنسبه للسورفاسيك غتعوض بهادي، وبالنسبه للينيك غتعوض بهادي. وما غتعوض غادي نديروها فقط في لي زوتر كا باينين، يعني غادي ديروا نفس دو ميم شوز. دونك هنا غادي نديرو في ديستريبيسيون فوليميك. دونك غتعوض ديت كيو. ديت كيو شنو كتساوي؟ كتساوي دونك رو فوا دي في sur 4p epsilon 0 1 sur r carré ur. هنا دابا عندك ديد او. لاحظتوا قبيلت بانه كانت عندنا ديد كيو وقدرنا نجبدو كيو الكبيره هي الانتيغرال. سا ديبون واش الانتيغرال تريبل او لا الانتيغرال دوبل او لا الانتيغرال سامبل على حسب العدد ديال لي ديمونسيون اللي عندك. واش شي حاجه اللي فيها الفوليوم راه 3 ديال لي ديمونسيون، دونك 3 ديال لي انتيغرال، دونك انتيغرال تريبل او لا 2 ديمونسيون. دونك هنا 2 ديمونسيون، هنا 3 ديمونسيون، هنا une seule dimension ديال ليسباس. Donc vous voyez bien. Donc ça c'est très important. Eh bien, فقط donc le شنو غيساوي de la même manière. Eh bien, هنا مادام راك volumique, donc rho, eh bien intégrer 3 fois sur la distribution. C'est-à-dire le point M qui parcourit la distribution. Rho dv, rho bien sûr dépend du point M. Donc là ça va sans dire. Parfois راك نيجليجي ما كنذكروش mais خصك تردوا البال بانه راه فوالا ça dépend du point M. dv 4p epsilon 0 1 sur r carré ur. Voilà. De la même façon, là je clique une philosophie. كتفهم les principes والاخرين كلشي كتجبدوهم. دونك هنا بالنسبه للسيرفاسي كتقدروا تجبدوها نفس الشيء. كتعوض هذه تعوضها بهذه وكتانتيغري surfacique le champ créé par une charge, une distribution de charge continue surfacique. Le champ électrostatique créé par une distribution de charge continue linéaire. كاملين كتقدروا تجبدوهم بنفس la méthode. Donc là, est-ce que c'est clair pour on va dire cette philosophie de passage من le ponctuel كتمشي le continu كتintégrer, est-ce que c'est clair? Mais attention, ça c'est une relation vectorielle. فانا من الافضل قبل ما تانتيغري ممكن هذه تبروجوتيها. وغادي نشوفوا دابا واحد ليكزارسيس باش تفهموا مزيان هاد القضيه ديال لا ميثود ديريكت. Donc là, toujours, on est dans la méthode directe. La méthode de calcul direct. هنا VS, bien sûr, méthode de Gauss. Mais parfois, ما كيتحطوا ماشي الواحد كيعرف تيورم دو غوس كيسحب واش كيتحط دايما واش راه بارفوا كترجع كتحسب بلا ميثود ديريكت، يعني ما عندكش سوليسيون. تيورم دو غوس راه خدام في لي سيميتري اللي هما ايبر فوالا كيكون عندك اون سيميتري اللي كبيره بزاف، سيتادير عندك لو شون ديالك ديبون بين سول فاريابل وراه غادي مع اون سول ديريكسيون. دونك غادي طيح في ان شون اللي عنده دو ديريكسيون راه مع يو اكس مثلا و يو غريك، دونك غتحتاج ترجع هنايا ترجع للديبار ديال الالكتروستاتيك واللي هو اي اول حاجه غتبداو بها ولا اللي تكونوا بديتو بها ولا اللي خصنا نبداو بها. دونك هنا الواحد اللي ما عقلش على لا ميثود ديريكت وعلى لا فيلوزوفي ديريير دونك غادي يقدر فوالا ما يقدر يحصل في هذا النوع ديال لي كونكور ولا ديال لي بروبليم اللي كيتحطوا. اسكو سي كلير لي دونك لي زامي؟ دونك تو مارش بيان. D'accord. Donc ça c'est très bien. Donc j'espère que voilà. Donc tout marche bien. Donc là, passons maintenant à autre chose. Donc là, déjà, on va faire l'application. L'application fait de la méthode directe. Donc on a le champ électrostatique créé d'abord. ما عندوش ان سوكري بور فو كريي باغ ان ديستريبسيون فوليميك سيرفاسي كلينيك. دونك سي تري بيان. ندير واحد لابليكاسيون باش تفهموا مزيان هاد لا ميثود ديريكت و سا سابليك. غادي ناخذ واحد ان فيل انفيني. دونك هاد النقط باش نقول بانه انفيني. Ça c'est un fil. Donc je vais peut-être le dessiner mieux. Donc un fil infini. Comme ça. Les rois. Voilà. Chargé, bien sûr, c'est linéaire, donc chargé par une densité linéaire de charge lambda. Donc, bien sûr, on a lambda. Ou on calculer le champ créé par le fil infini, qui est chargé, fait des charges. Ou دائما هكا نعبروا على chargé كنعبروا عليها بلا densité.
كنعبروا عليها بلا densité كنعبروش عليها بلا charge وانما بلا densité de charge. Donc بغينا نحسبوا le champ créé في واحد le point, on va le nommer par exemple P, ou bien on va le nommer M. Donc on a parfois M ou P, donc mais donc on a un point M. بغينا نحسبوا فيه le champ. Donc on a déjà اول حاجه نقدروا نديروها هذا le point M نسقطوه على le fil, نسقطوه perpendiculairement. Donc on a le point O. Donc on a c'est un fil infini ou c'est une distribution continue. Distribution continue, زعما ماشي شي حاجه اللي بونكتوي. دونك هنا شنو غادي نحاولوا كيفاش غادي نحاولوا نغيزونيو؟ اي بيان نحاولوا نرجعوا لا كالكول انفينيتيزيمال ونخدموا بيان سور لا ميثود كلاسيك. نخدموا الكالكول انفينيتيزيمال، نخدموا لا ميثود اللي شفنا دابا. غير هو غادي نكتبوها بور ان شارج لينيك. دونك هنا شنو غادي نديروا؟ غادي ناخذوا هنايا دونك ان بوين بي باغ اكزومبل وغادي ناخذوا فيه ان élément très petit اللي فيه ان شارج دي كيو وهو فيه يعني نقولوا هذا مثلا ناخذوا واحد ليليمون دي ال. اللونغور ديال هذا ليليمون الصغير اللي خدينا راه اوتور بحال خدينا بحال هكا بحال بوين هكا بي وخدينا اوتور منه واحد ليليمون اللي صغير دي ال ومادام خدينا دونك هذا واحد المورسو من داك لو فيل اللي ديجا شارجي دونك راه فيه واحد البتيت شارج دي كيو دي ال. دونك هنا ديريكتومون شنو نقدروا نجبدو لاندا شنو كتساوي دي كيو على دي ال. فوالا دونك دي كيو دونك هنا دي كيو بيان سور دونك هنا كنقدروا نجبدوها دي كيو كتساوي بيان سور لاندا فوا دي ال. و بيان سور جانسيست بيان دونك هنا هاد لاندا كونستانت c'est-à-dire chargé uniformément. دونك قالوا لكم في ليكزارسيس راه هاد لو فيل شارجي uniformément c'est-à-dire هاد لاندا ما كتغيرش كتمشي في ليسباس كطالع كتنزل ما كتغيرش مع ليسباس. دونك فوالا كتبقى هي دونك سا سي كونستانت c'est-à-dire هنا كتقدر تانتيغري مي دونك خلي نبقاو غير هكا دي كيو دونك هادي سي ريلاسيون امبورطون دي كيو ايكال لاندا فوا دي ال. دونك هنا رابليفو الغرض ديالنا هو اننا نحسبوا لو شون في هاد لو بوين هذا. دونك هنا هاد لو بوين ديجا بي غنحاولوا نربطوه مع لو بوين ان